Çocuklar ne yapıyorsunuz bir tanelerim? Ecranur ne yapıyorsun? Ay yaramazım ya. Azra sen de mi ablan uydun? Her yeri peçete yapmışlar. Anneciğim yazık değil mi? Bana bakar mısın? Yazık değil mi? Niye harcadın sen şimdi peçeteleri böyle attın? Azra burayı kim yaptı? Her yeri peluş oyuncak yapmışsınız. Biz yaptık. Niye dağıttınız? Ne yapacağız şimdi biz? Orayı süpürmemiz lazım. Buraları toplamamız lazım. Çocuklar aklıma bir fikir geldi. Burayı da peluş oyuncakları da süpürgeyle çekelim mi? Kutuya öyle dolduralım mı? Hadi süpürgemizi alalım o zaman. Eda Nur süpürgeyi tuttu getiriyor arkadaşlar. Oy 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 ağır mı anneciğim? Hadi süpürgemizi çalıştıralım mı? Önce şu peçeteleri toplayalım mı Eda Nur? Bas anneciğim. Hayır ilk önce pelişleri yapalım. Önce peçeteleri toplayalım bence. Azra gel sen annem sen bas. Bas anneciğim gel buraya kırmızıya bas. Bastır. Bir daha. Bastıramadın korktun mu? Korkma gel. Gel böyle. Aa başladı. Gel anlaya bakalım. Arkadaşlar İlhanur bazı peçeteleri bir tek topluyor. Süper anneciğim. Süper. Azra bitti anneciğim değil mi? Aferin Eda'ya kocaman bir alkış. Sıra şimdi peluşlarda mı annem? Dur. Onun kutusu nerede? Heh. Bunun kutusu burada arkadaşlar. Oo. Dur ben de kurtarayım. Heh. Kurtar anneciğim. Aferin. Çok güzel. Hadi şimdi sıra hangisinde? Ha, Mickey Mouse'da. Azra'nın üstünde de Mickey Mouse var arkadaşlar. Sakin Azra. Evet yapıştır anneciğim. Kaldır. Azra kızım. Hadi bakalım Eda'nın diğer bebeğinde, çilek bebeğinde. Tut. Kaldır. Aferin. Gel anneciğim her sıra ayıcığımızda. Bu ayıcık biraz şişko arkadaşlar kalkmıyor sanki. Dur ben yardım edeyim mi? Şöyle bastıralım. Ah olmuyor. Şöyle çeke getirelim. Dur Eda Nur. Şöyle dur bırak. Şöyle. Azra tut. Attık. Hadi sıra pandada. Hadi sen yap. Kaldır. Kutuya. Oley. Hadi şimdi mavi yastığımızda. Mavi yastığımızda yapıştır. Yapış hadi yapış. Kalkmıyor ya. İnat ediyor. Gelmeyeceğim diyor. Aferin. Dur şimdi ben alacağım. Topu ben alacağım. Gel bakalım top. Gelsene top gelsene. Aa gelmiyor bu. Gelmiyor. O zaman biz de böyle gol yaparız. Yakala Azra. Azra yakala. Oley. Onların aksine. Kapatalım süpürgemizi hadi. Ay başım ağrıdı. Sizin de başınız ağrıdı mı? Ay benim çok başım ağrıdı ya. Hayır dağıtma yeter. Ay çok yoruldum ya. Oyuncakları kutuya topladık. Beni de mi? Hayır beni de mi?